Cyifashe. Kugira tugushemeze mu ruharamba. Igihugu cyifashe kubw'abana wibarutse. Kugira tugushemeze mu ruharamba. Mu kurangiza rero urwo rugendo narasubiye ndabona naro n'abarundi muri wa mugambi wo gukabura umuzirikanyi wacu kugira ngo dusubire twiyumvemo igihugu cyacu tugiteze imbere. Novuga nti nkuko nama ndabivuga, abarundi barahindutse. Ivyo nabonye barahindutse cyane, kuko abitavye iyo nama, abanyitavye baje kundamutsa bavuga bati turakeneye kubona umukuru w'igihugu, warabona ko bafise akanyamuneza kandi baje bose. Ntitwavuga ngo imigambwe iyi canke iyi, baraje bose bose. Nabo abantu bahora bibaza yuko binuba igihugu nabo nyene baraje, naho hariho abaca binyegeza ba bandi baja muri wa mugambi wo gutembagaza ubutegetsi mu 2015. Abo murazi, bumvise ubutegetsi bategerezwa kwinyegeza. Bo nyene baramaze kwivuma, nta kundi. Ariko rero twarayaze neza, ndabashikiriza ingene Burundi bumeze, nabo baratanga ivyiyumviro vyubaka. Kandi iciza nuko bose ubu ntawe uvuga ngo agiye kuguma hanze, bose barashaka. Urumva ko bafise inyota yo kuza mu gihugu cabo c'amavukiro. Rero narakengurutse cane ndavye akanyamuneza bari bafise. Ariko rero harya ngo nta mwongo buri isatu budahizwe, hariho ikitaturyoheye kubona hakiri abarundi bacipfuriza nabi Uburundi. Twarabonye abarundi bakeyi bari kurushi. Naratangaye cyane mbonye uwatumira ari umunywanyi w'umugambwe CNL, nkiyumvira nti none umuntu yurira indege agiye kugira imyiyerekano ngaha mu Burundi, umugambwe we wari huri? Yemwe, navuze nti hariho abantu b'imburabugirire. Rero aho sinabishimye, nabagayiye kuja kubwira amakungu ngo ibihano Burundi, turababajwe nuko Uburundi buvuye mu bihano, bakabwira amakungu, ni nkuko wisutse ivu mu maso, kuko nta n'umwe yabaraba, nta n'umwe yarabakeneye. Mugabo murumva yuko ari ibimaramare, ibimaramare. Abanuhanura nk'umugambwe CNL kwifatanya n'ujya mu wa RED Tabara wifatanya n'iterabwoba mu gihugu ca Leta Iharanira Demokarasi ya Kongo, ukaja hamwe n'umugambi wemewe n'amategeko muri iki gihugu cacu, bakaja kwiyamamaza. Ngira ngo umugambi CNL uzoheza utubwire ingene wavyifashe nko kuri abanywanyi bawo batumva igihugu. Twobahamagarira yuko umugambi wowe ufise ico ushikiriza. Tugira amanama mu ntara zose, mu makomine yose, nta muntu n'umwe je ndabona yimirirwa kuvuga. Baravuga ibitagenda neza mu gihugu, tukabitorera umuti hamwe, kuko ubu turi mu gihe c'uko twese dushira hamwe ivyiyumviro, tukavuga, hanyuma tugatorera imiti hamwe, kuko nta kibazo c'umwenegihugu canke ikibazo c'uburongozi gihari, byose n'ibibazo vy'abarundi dutegerezwa gutorera umuti. None rero umugambi woba ufise akangonongono nuja habona mbere ubuze ijambo, tuwimye ijambo, ntibujijwe yuko ugira imyiyerekano kubera tuzoba twawimye ijambo, uheze ugende. Mwibarabara ushikirize ivyo vyiyumviro vyawe. Mugaje nizeye yuko nta mugambwe wowe ukivuga ngo urabuze aho uvugira. None rero n'abakuru b'imigambwe nabakebura barere abanywanyi bawe, babaha akarangamutima. Iyo wase gukurikira akarangamutima k'umugambwe, baraguhana bakanagukuramo iyo migambwe. Rero kubona nk'umuntu acumura yitwaje umugambwe, agacumura, umugabo ukaguma winumiye, niba wamutumye, uca usanga ari vya bindi vyo kwiyorobeka vyacu. Aho rero niho nobakebura uburyarya no kwiyorobeka, ubwiyorobetsi mu Burundi tubureke, twiyubakire igihugu cacu. Ivyo rero nivyo nabonye, kandi ndavye urugendo rwagenze neza, kuko tweho murumva ko twari tugiye gusanura imigenderanire, kandi nkaba navanyeyo mwizero yuko ubu bitazosubira inyuma kandi bizogenda neza, muko murumva ko twuguruye imihoro izotuma twama turiko turaganira kugira ntihagire agatosi kazogaruka. Nk'uko rero mumwiyumviye, uwo n'umwubahwa Perezida Evariste. Murumva yuko yanezerejwe n'imigenderanire hagati y'Uburundi n'amakungu, imigenderanire hagati y'Abarundi mu gihugu n'Abarundi muri diaspora, n'abahora bigira ngo ni abansi bamwe bakaba batanguye guca ubwenge bagakanura. Burya perezida nivyo adatahura, nta muntu, benshi benshi nka bose Abarundi bari mu mahanga bakunda igihugu cabo. Abacanka ni ba bandi bafitaniye contrat n'abakoroni. Usinyaniye contrat na Rusoferi, ujya ugaba urya mange. Rero aba bacanka nabashaka yuko abakoroni bazobashira ku butegetsi. Mugabo Umurundi uwo ari we wese ari muri ibi bihugu yikorera utwiwe, nta muntu n'umwe afitaniye ikibazo n'Uburundi, ntawubaho kiretse abo nyene. Hanyuma murumvise yuko mu Burundi umuntu ashobora kuva i Burundi akurira indege aje kugira kumobiriza, aje kumobiriza Abarundi bandi banka ubutegetsi bari hanze, ngo baje ngo kwiyamamura. Murumva yuko bimwe twahora tuvuga, murumva yuko ico ni ikibazo kidasanzwe. Bigaragara neza yuko hagati muri twebwe mu Barundi, bimwe abakoroni baduhindukiriye batugirira, hari Abarundi binezereza, hari Abarundi binezereza. Nta muntu yobona imigenderanire yacigiye kugenda neza n'abakoroni ace aca ku ruhande ngo abandanye avyura akajagari. Bisigura yuko uwo muntu, je narababwiye ati hariho n'abantu bosinya ati coloniale nigaruke, abazungu baze kudukoloniza. Nibo babo, nibo babo. Rero ku vy'ukuri Rwasa, nimba uwo muntu mu mugambwe amwemera, akaba yaramwemereye yuko nimba Rwasa adashobora kwandika ikete, kwanza si no kwandika ikete, yandika ikete giki? Gufata inamba za perezida ugamuhamagara ati: "Allô, ni jewe wa mugenzi wawe, nashaka umwanya uyu tuhure tuzoyage." Nimba Rwasa adashobora guhamagara perezida, Rwasa nawe akaba avuga ati yicaye mu mugambwe we, avuga ati umwanya n'umwanya nzoba perezida, muga akaba adashobora guhamagara perezida ari ku butegetsi, kandi perezida ari ku butegetsi atigeze avuga ngo sindamushaka, murumva yuko ayo ari amacakubiri hagati hehe? Mu banyapolitike. Ibi rero ni ibintu ata Murundi n'umwe yoshigikira, aho umunyamugambwe yinamura akava i Burundi akurira indege, itike. Muharure amahera yo kuva mu gihugu c'Uburundi uja muri Europe. Muzi ibi amashure, twarabonye amashuri abanyeshuri bicara hasi, amashuri atagira ibibaho, amashure n'imvura igwa bagaca batangura kunyagirwa. Ntavuga ati aya mahera yanje y'itike ntayo nonona, mbura ncagura ikomine kanaka nje kuyakoreshamwo. Mugabo akumva yuko kuja kurara muri hoteli, akazinduka mu mabarabara yo muri Europe yiyamamura arico kintu ciza, ariyo foto nziza gusa, ngo yerekwe Abarundi ko afise itike ngo ishobora kumushikana mu bihugu vyo hanze. None ndababwiye ati mu Burundi turafise abansi b'u Burundi neza neza bari mu Burundi neza, hama bakavuga ngo zimujeri ziba hanze yonyene. No mu Burundi hariyo zimujeri. Ariko kandi iyo tukubita dukoma urusyo, dukoma ingasiro bijana, ntitwibagire yuko no mu mugambwe wa CNDD harimwo abigize intagondwa batoteza abandi. Mu mugambwe wa CNDD hari abantu, ku vy'ukuri ibi si kinyoma, kandi Abahutu batoteza abantu bo mu yindi migambwe, ariko kandi bakongera bagatoteza na bagenzi babo indani muri CNDD. Akasa gaseseshwa rumuri, aba CNDD babikorerwa bararira baravuga. Nabo perezida nukubicarira akababuza, guko igituma imvo iriko iratuma abo bantu bo muri CNL baza kwifatanya na Red Tabara, hari igituma. Imvo nini si kindi, nabo babajuragwiza, abo bo muri uwo umugambwe wa CNDD-FDD, nta mahwa bameze. Abo bagabo bo muri CNDD-FDD bigira akataraboneka ni Abarundi nk'abandi, nibiyoroshe ku bandi Barundi, ariko kandi nabo mu mugambwe wa CNL biyoroshe, bose boroheranirize, kuko bose barondera iki? Bose barondera kutwigura Abarundi. Benshi muri bo, 90%, si abarondera gukorera Abarundi ku buntu, ni abantu barondera gukorera Abarundi bongera babiba. Kwanza nta no gukorera Abarundi, kubiba gusa. Rero ico kintu ni ikintu cerekana yuko aha induru ziratanguye hagati ya CNL na CNDD. Perezida na Gwasa no guca bihuta bakicara bakaraba uburyo bushoboka bwo guhwamikiza induru imbere y'uko amatora aba. Ntidukeneye iyindi nduru, ntidukeneye iyindi ntambara. Ivyabaye muri 2015, uwari muri vyo yabipanze atarahaha nikiburamutima, nikiburamutima. Uwabonye nawe bishika yipfuza ko asubira kubibona bishika, nawe nikiburamutima, nikiburabwenge. Ibi bintu bavyicarire, bahwamahwamikiza induru zitanguye amatora ataragera, amatora azogere bose bumvikana banama rimwe. Mugire ibihe vyiza mwese, bye.